Halo rek. Nah, iki rek kelanjutane sing ndek mau yo. Jamu godhong cespleng. Nah, iki sing keenem. Daun sirih berkhasiat mengobati batuk sebagai antiseptik, sakit mata, eksim, bronkitis, sariawan, sakit gigi dan alergi atau biduren. Sebagai obat dalam dan luar. Kaping 7, daun pepaya berkhasiat mengobati demam, disentri, batu ginjal, hipertensi, malaria, keputihan, memperlancar ASI, rematik, nyeri haid dan diare sebagai obat dalam. Yang kedelapan, daun seledri berkhasiat mengobati hipertensi, sakit mata, dan rematik sebagai obat dalam. Yang kesembilan, daun salam berkhasiat mengobati diare, emah, kencing manis, dan mabuk akibat ngombe ciu alias minum alkohol sebagai obat dalam.